I kōmanawa ake te whakaaro i roto i a mātou ngā tarati o Kōkako ka pēhea tā tātou anga atu ki ngā pae tawhiti. Anei ētahi o aua hua, ko te whakatupu i ēnei momo tarutaru hei kāinga rua pea ki tā tātou pākihi, i te mea i whakaaro ake tātou ka pēhea tā tātou mahi mehemea, mehemea ka uaua tēnei mahi te miraka kau ki tō tātou rohe. Nō reira, i te mutunga iho o te rā, i whakaaro tātou, koinei pea tētahi o ngā huarahi hei whakatupu i ēnei tarutaru me tāmoi te ao pākihi me te ao, me te taiao i runga i te whakaaro kotahi hei anga whakamua Mō mātou te iwi Māori, ka mutu te poari. Ngā tau e rua kua pahure i whiwhi ai mātou te raihana mai te Poari Hauora o Aotearoa ki te timata te tupu o ēnei momo tarutaru. Nō reira he kai reira ngā ture hei whāinga mā mātou o te poari hei whāinga kia pai ai te tupu o ēnei momo rākau, ēnei momo tarutaru hei oranga, hei oranga mō te iwi, hei oranga mō tō tātou poari me ngā mema o taua poari. I tēnei wā kei te whakaaro ngā, ngā tarati o te poari te nui o ngā huarahi e taea ana e tātou te takahi. Engari, hei a ko ake nei, tātou whakaemiemi ai ngā whakaaro kia kōwhiri te mea pai ake mō tēnei momo tarutaru hei anga whakamua, hei pae tawhiti mō mātou.